Kawlgam sungah tua i leh mipite in thautawi golpite SAC ahi zong a tuamtuamte gen lo, thautawi ningningte kikal kimah deihna a lunggulhna uh thu a gen thei uh hiam? Gambel a kisiat khit nak leh kigen thei pha lo. Bang hang hiam cih leh freedom of speech i cih pen gam hoihna khawng kizang in ah, tua gam hoihna i cihte lakah a US diak hi in ah, Europe nangin ah zong freedom of speech pen amau censor maw, ciangtan pahpah uh maw, limit kantan, a ciangtan khat, a phal lohna deuh khat nei pahpah uh. America diakah freedom of speech pen kilimzat theih pen cih ding hi in cin. Tua lo singnuai gam thautawite kim ah bel freedom of speech cihte om thei lo ta leuleu. Tua hi ciangah ei pen tuipi gal huih lak tenga advocate maw, mi a dinga gensak, i lunggulhna gen, i mipite koici gamtat leh a hoih pen tam ci i ngaihsutna kigen thei. A hiang tua i gen khempeuh mipi a dinga phattuamna om thei, zong om lo thei. Ahi zong gen den, kei bang tua thupi sa maw. Tua in ah Zogam thu bang en leng in ah, Zogam lian bang tu laitak i dinmun pen, amah lungkhamhuai, lungkhamhuai lua pangpang ahi lo hanga lungkhamhuai simsim a om ei ve. Khatna, Kawlgam ah tawlanzi i cih, a Kawlgam tawh, sudong tawh en leuleu leng, Kawlgam ah tawlanzi i cih pen mi khempeuh etdan kibang lo. Innsung ciang khawnga bersat pawl om a, lamlak a pai-a sandahpia a, a sihlawh pawl om a, lamlak a pai-a sandahpia a demonstration maw, lungphona hih khit cianga tua maimai tawh kingah lo ahih ciang cia gam sungah tai-a singnuai gam mual a giak tampi khangnote om hi. Tua cianga level pen khat ciat kikim lo. Kawlte a tamzawte za ah 70 pan 90 hi diam khat bek hi in cin. Kawlte a tamzaw pen ahih leh amau pen Yangon khawngah inn sungah bel khawng sat ngeingai uh in ah, tua ciangah a sawng lai-ah sandahpia cihte maw, Kawlpau zang i ciang maw, sandahpia cihte khawng hong zang uh in ah, tua pen amau a dinga level a sang penpen hong hi. Ahi zong tua i cih cianga tua singnuai mah gam muala thautawi ahi zong, thau nei lo a taite ahi zong, tuate lakah Kawlte pa lo maw i cih ciangah pa lua. Ahi hang a huampi ah hileh khuapi Kawl sung sanga a nia Kawl cih khawngah tawlanzi hat zaw. Gentehna, tawlanzi veve lakah zong hih PDF movement pen Tainta te lakah zong hat mahmah napi in ahi zong Sakai kim khawng, Tainta veve a kimix na nam tampi tak kiom zihzih na Kawl kawm mah zong, a Kawlte kawm mah zong hong hat zaw deuh. Tua lo Yangon cihte pawl khawngah tua zahpi hong hat lo liang lo. Mandalay kimkim ah te zong hat in ahi hanga, tua pen a huampi a tawlanzi i cih pen a veina tampi tak om hanga, damdam ang hun teng kipai hong pai in ah, a tawp ciang tawlanzi bang hong bang nawn lo kik zawzen. Tua hi in a dang pan en kik le hang in ah, mipite a khawl kik tampi tak om ci o. Den a i gen bang ahih leh, inn sung ciangah belsat pawl lel om. Nitak nai 8 maw, nai 9 maw, khuazin ciangah belsat ngeingai. Lampi laka lungfona, lungkim lohna laka lampai pawl om. Tua ciangah thau khawng tawh kikapna khak om cianga, mite sih ciangah a khansa a thuak zo nawn lo khangno tampi takin gam sungah lut a, gam sungah va pai a thau tawi, thau nei loten a lem bangbang tawh tawi, saili tawh maw, zo thau tawh maw, bang tawh ahi kei om. A nunung lam i et taktak cianga hileh tawlanzi i cih pen mipi tawlanzi hi nawn lo kik van in ah, tua honpi khat a mipi za 70 pan 90 i cihte pen inn sungah hong om kik ta in ah, lampi a te ming bei ta. Tua ciang kikhen in lampi pen a laizang suak in ah, a ton kik i cih pen za 70 pan 90 teng ton kik in ah, a kuan suak i cih pen za 10 pan 20 kikal teng kuan suak in ah, tua kuan suak namte pen a tamzaw khangnote hi zaw deuh. Tua khangnote hi in ah, a pat lama pen tawlanzi siang mahmah lungsim tawh gam suahtak nading, gam sung kikhel nading cih deihsakna tawh nasia taka diang uh. Ahi hanga amau kia nang sem thei lian lo ahih ciang tawpa tawlanzi i cih pen, hih namke i cihte in hong pan kik hong kul. Kawlgam ahih leh nampi i cih lakah hileh Bama hong hi ding in ah, tua leh namke i cihte lakah Bama lo namdangte, Shan sung khawng ahi zong nam tampi om, tuate tawh pau in, kei Ta'ang cihte, Kukan i cih cihte, Wah i cihte, a Wahte ning en zong tawlanzite ding amau pen sipuai hoih pen hun hong suak bilbel. Bang hang hiam cih leh tawlanzi hun sungah amau sipuai stock bangin gen lang a stock uh hong kah. Tua mah banga Kachin gam ahi zonga, Chin Pyine phial zonga, koima peuh ah nidanga thau lei, thau zuak siamte, tawlanzi a sep kawmkawm vua sum zong theite na tua stock, a stock hong kah kik ngeingai ve. Bang hang hiam cih leh thau pen Thai nesat le Sen nesat lam pan thau pen baih. Tua lo Pakistan lam pan zong baih thei. Tua ciang India lam pan hong pai zel, Thai pan hong pai zel, Sen gam pan hong pai, hong pai theihna peuhpeuh pan pai in, tua pen, tua takah thau pen mi khempeuh in pua siam lo. Lampi a theisate, sum zong pai zong thau tawh a zuak ngei, a siam ngeisate in hong hauh lawh in ah. Ahi hanga tua takah Judah takah na a sem khangnote tampi tak in ah hong sih lawh ahi ve. Bang hang hiam cih leh, tua tawlanyi i cih pen lungsim siang takah a kidian ngeingai zenzen hanga, amaute a pantahte pen ethnic te hi in ah, nam kei dangte hi in ah, tua pen KIA cih bang, CNF cih bang, tua khit cianga Kukan cih bang, Ta'ang cih bang, Arakan cih bang hi in ah, hihte en leng KNU cih bangte, hih bangte en leng pen nam kei, non-Burman, Bama a kici lo, Myanmar a kici lo namte hi in ah, tua pen Kawlte na taiyinta, mualtung mite a cih namte in a tawp cianga tawlanyi a sungah pen a khansa, college ciangta, college ciangtute tampi tak a om zenzen hanga, a tungah a choh kaidan lulu khat i et cianga pen nampi ahi lo namkeite makaihna cih pen mipite na muhteh, Kawlte na et ciang, aw hih pen, hih nui u i cihcih, tawlanyi i cihcih, nui u taktak hi mawk hiam? Taiyintate in tawlanyi a sem hi mai lo hiam cih lamah kimu ta. Tua hi cianga mite pen a nunung lam ciang bah ngeingai ve maw. Bah ngeingai. Tua khit cianga a taiyintate lakah zong nung lamah ka gen theih zel pen, tua taiyintate gamtatna hi lo hiam cih bek hi lo in, taiyintate lakah zong Khin Nguyen hun lai khawnga a tansa uh mun le mualte a ngah kik nuam minam om ahi ve. Gentehna in Ta'angte bang hi leh, a mi tam zawzen, ahi hanga a mun control uh, a mun le mual ngah uh neu lua. Kukante cih bang, Kukan zong ci leng hangin ah, Laukai kim a len pawl om, a len lo pawl om. Tua ci tua, Laukai kim a len pawlte pen tang thei gawpin nuamsa mang in ah, a len lo pawlte pen tua Laukai kim a lente a sumuai, a sumuai dingah kizang thei. Tua bang, nainganyi cihna sungah tawlanyi bek neisak leh, Kawlte na, hih pen taiyintate tawlanyi hi lo hiam ci ta. Tua cih kawmkal ah leh taiyintate sung ciatciat ah zong, hih pen Ta'ang ahi zong, Kukan ahi zong a, amau a mun a mualte uh a ngah nuam hi mawk lo hiam cih banga hong kimu ta. Tua ciang amau mun a mualte a ngah cianga lam khat bang pana hi leh, mun le mualte, mu mei, mu, ahi hi kei, mu koh cihte pawl, mu koh kimate, tua khit cianga Lasu cihte pawlte bang hi leh ap kik ta ngial ahi ve. Aw, hih pen tawlanyi taktak na hi kei e, cih om ahi ve. Tua cianga hih pen tawlanyi ahi zenzen kei hanga hong hih taktak zawh lohna pen tuntu lam ciang kilang semsem. Tua hong kilat semsem pen mi tampi kan tel semsem. Tua pen a telte pen kum 30 pan a tunglam a thau tawi lo ten tel ahi ve. Ahi hanga kum 30 nuai lam gam sunga thau tawite na hi leh pen a tel pian phial uh ahi zonga, lungsim sungah gam sung kikhel zawh nading ahi leh ci-a nuntakna piak ngamna tua pen sang khin lua. Tua ciang tua teng tua na deih taka sem veve uh. Tua ciang hih munah haksatna, tua ciang Kawlgam thu pen haksatna tampi om den e mate. Tua ciang hih banga i gen cianga, tun kei bang hi leh Facebook ah hong kigen ciang social media pawlkhat tenah, Zoland panpih zaw deuh diakte bangin ah, a Zoland lang pan danah hong en pah ahi ve. Bang ci a tawlanyi pen ka muh dan hih danah ka gen cianga Zoland lang panna tua banga mu. Hi lo, Zoland lang panna hi lo hih pen. Zoland mai ciang kilang pang banga kingaihsun ding hi lo. Hih pen gambup i tawlanyi kei i muh dan kong gen hi na. Tua pen gam sunga ten hong gen lela no, na man zel ding hi na. Tua ciangah a na at ding hi na. Tua ciang na that ding hi na. Tua pen tawlanyite deih pen democracy hi na. Tawlanyite deih pen human right hi na. Tawlanyite deih pen freedom of expression. Tuate hi na, a yang no a tuate takteng mah a tawlanyite na no deih dan lo a gen om leh that lian, man lian. Tua ci pen no pen tawlanyi hong hi nawn lo nei ve ua. Suahtak nading deih mite hi lo. Tua bang mite in suahtakna cih bang hong pia ding hi lo. Tun NUG khawng mahmah zong a tua bang mai pah. Amah Kawlgam i cih pen a siat sawt lo ve daih cianga hoih cih limlim Kawlgam in ngaihsut a ngaihsun thei lo. Tawl SAC te gilo man lua. SAC te gilo ahih leh bang hanga tawlanyite amau sang themcik beek international norm, leitung i tatziate zui lo. Gentehna, leitung i tatzia i cihte bang hiam cih leh, leitung i tatzia hi leh international norm ahih leh POW kici in ah, prisoner of war, galmai a kimante pen bawlsia lo ding, at kek lo ding, that kawp lo ding, cil khawng at khia lo ding cihte, khe khawng hal lo ding cihte, tua pen international norm, article, Geneva Article sungah gina taka kiciamteh, 1948. Article 3 le 4 te bang hileh tua international norm qualify sungah a lut thei taktak lo. Hih thautawi kipawlna pawlpawlte in ah gamte i ciapteh ding, gamte in human right lamah focus nuamte hileh a zuih ding om ahi ve. Tua pen bang, mi pen, mipite pen muanmawhna tawh kiman thei. Ahi hanga ama i judicial system a sang thei pen tawh thu a khen kul, bawlsiat khuan om lo, that lo ding, a mat le zong na semsak ding, sum thalawhsak ding, a nekkhop ngahsak ding. Tua zah donga kipawlna, lunggulhna om. Ahi a tun tua hi lo, pawlkhatte bang hileh, tunai-a te bang hileh a dahhuai pen man khin bek, zunkhum sikhum tawh si ei ci mawk. Ahi a zunkhum sikhum tawh site pen a pumte a bangte kisegawp, a om lo pawl om, a kituak pawl om. Tua pen human right lunggulh taktaka mimal in ah suahtakna, zalenna lunggulh a, deihdan pulak theihna lunggulh a, deihdan suahtaka, hoihtaka mi khat le khat kizahtakna, dignity a sang thei pen a kizahtakna lunggulhte nasep ding pen tua dante hi lo. Tua dan gamtatna pen SAC te in nasep ding nam hi in, SAC te nasep ding nam zong hi taktak lo lai. Kua namte nasep ding dam hiam cileh, ISIS te khawng in nasep ding dam, Hamas te khawng in nasep ding dam hi in. Ahi a tua pen tua lan hi human right focus, gam suahtak ding ding vei ten tua dan i tat ciang, mipite muanna, tua human right lunggulh taktakte, mipi zalenna, mimal zalenna, lunggulhna pulak theihna, freedom of expression, na lunggulhna genkhiat theihna, nang lunggulh dan taka gamtat theihna, siatna bawl, siatna hi cih mipi in law bawl a, tua siatna hi cih na khen, na palsat kei nak le nang suahtak taka gamtat theihna. Simeh kanmeh hi tuan lo hi tua pen ko, Pu Chong San in, lolaji ci pen simeh kanmeh hi kei, democracy pen simeh kanmeh hi kei ci ahi ve. Democracy taktak hileh sikan nak tam lo hi, US banga democracy hi in, federal democracy i cihna sungah mipi in ah law bawl ahi ve. Council, local city te na law bawl ahi ve. Hihte pen khua sunga om mite na zuih kul e, ka zuih uh kul e. Tua ciah law a kizui kei e. Motor speed limit 40 a kikoih leh, tua takah 40 kim peuhmah kipai hi pah. 20 na pai leh zong nang bang hanga 40 munah 20 pai hong hi mawk. Tua ciah 20 na pai a kul leh emergency light na lah kul e. Tua ciah stop sign, stop sign cih a khawl ding cih ahih leh, nang pen a khua sungah bangci dia mafia hi zaw deuh, a sum tam lu deuh na hih ciang stop sign khawl lo ding cih om tuan lo, na khawl kul. Tua bangah palik le palikte na ngen zong amau a kimawhmat hun om, a kimat hun om ahi ve. Bang hang hiam cih leh palik ahih zenzen hanga amah pen above the law, thukham tungah om lo. Tua pen democracy hi in ah, ut banga gamta in ah kuaman dantat thei lo cihna hi lo. Tua ciah tua pen tua democracy deih a gamtangten i Kawlgamah a diakdiak a i gamtat dante kuakua ci om lo, thautawite lauhuai thei mahmah. Tua hanga thautawite mun peuhpeuh ah freedom of speech pen tu ciangciang om ding hi pak lo. SAC khut sungah zong freedom of speech pen om pak ding hi lo. A suk zaw lai, a lang thautawite mun le mualte zong freedom of speech om lo. Tua hanga tua munte pan na deihdan kipulak thei lo, na lunggulh dan kigen thei lo. Tua cianga lunggulhna kigen theihna, deihdan pulak theihna gam i tun ciang hi dante kigen. Hi na pawlkhat ten tua cianga amau Kawlgam lam view tawh, Zogam lam view tawh ngin e, nang hi na gen, ko kiang om leh teh na gen ngam diam ci. No kiangah law kibawl, ei gamah i gam hi leh law kibawl henla, tua law kizahtak in ah human dignity, mihing pen a sang thei pen tawh kizahtak ding in ah, khat i ngaihsutna pen i thukim kei lo va vua sese lo ding, i thukim kei lo va that sese lo ding. I muanmawh khat peuhpeuh pen thuman maw thuman lo om lo va that suk ziau. Tua bangte a omna mun pen ut bangbang kam kipau theihna mun hi lo. Hoih taka kiho theihna mun hi lo. Tua ciah tua pen no tua ciangciang tel lo ding maw? Ngaihsut huai mahmah. Tua ciah tu laitak pen i lungsim khata lemin cia i ci zong i mun i mual a lem lo. Tua hanga tun thautawite tun no a hat zaw deuh teng a leikhamang kituh ding, a hat lo zaw deuh ten a hatte beel ding. Nidanga PDA ten veu a, PDA pen hong kipat tung lamin tamtel gawp sam keng ahi hang, people te i defense dinga maw, army dinga hong kipan PDA. Tua hong kipat hanga mi hong hau lo in ah, tua cianga independent bang khat hong diang in ah, ahi zonga a nunung ciang pen independent pen hong kingah lo ciang a koi lam hong tai ta, CNF nuai ah hong tai ve. Tua dana kuamah khat peuh in ah a neu a na kipat leh a A pawl tuamtuam om, alliance khat peuhpeuh na lut kei le tang thei lo. Tun Zoland en leng, Zoland in hong kipan inah, tua cianga ICNCC local en kik leng, ICNCC sungah kuamah ciatin amau Satan ciat nen, kuamah ciatin amau voting right kem ahih cianga, tua munah fair voting right, fair voting system, a fair voice ahih ciangah kuamah awte kiza ahih tak cianga a tawp lamte CNF sunga mi muanhuai zaw deuh a kisaten a mun a mual uh deihzah a nei zo kisa lo. Tua ciang amau pen pusuak inah Chinland Council hong bawl in, tua tawh ICNCC le Chinland Council ci ngawm in hih gel kikalah en leteh bang hiam cileh a hat zawzaw inah vompi sahawm kawikawi a pai kawikawi. Tuna nunung cianga tua ICNCC sungah a hat luang om nawn lo, ICNCC sungah a hat zaw deuh i cih pen Mindat lamte zong koih phot lel ninah ei lam zaw deuh ah CNDF le Zoland bek hong hat ahi ve. Tua lo dangte pen Marate khawng a hat mah hi na hi ang koih phot lel ni hua khanglam danin tuah ninah hih Falam, Halkha pan, Thantlang pan a tungsiah lam focus a en leng CNDF in gal hong nei ta. Amau ngaihsun kha lo inah hih dana a buk khawng a khemte khawng a kihalsak ding, Rili khem khawng a kihal ding ngaihsun kha lo ahih cianga CNF inah Chinlung khem ci inah Thantlang le Falam nesat ah, Mizo tawh nesat ah, Ciau bulah leilet mualpi tawh ah khempi hong lam uh inah, tua ciangah tua leilet mualpi lu lamah leilet khuasung gei ah CNDF in ni khat khe tawh paikhop ding, ni khat paikhop nadingah CNDF in khem hong bawl in, hong kinai peuhmah in a nih vua Mizoram nesat tuak hong bawl uh inah ICNCC pan a pusuak CC inah ICNCC power la khin hi cih ciamteh un a cih ciangciang tawh khawl lo inah a nunung cianga ICNCC sungah inntek mahmah thum lakah khat ahi CNDF te khem hong susia hi ve. Tua hong susiat ciangah CNDF te, Salai Peter Thang te zong amah Falam a minote inah mun le mual teng nei nawn lo, hong kitai kawikawi, hong kitai kawikawi ve. Tua santakah a best lawm ding pen Zoland hong hi inah, tua le tua laitakin Zoland ten ICNCC alliance zahtakna tawh CC te i simmawhna pan CNDF te a hun nam hun kilkel lo ahi ve. Panpih kilkel lo ahi ve. Tua panpih gengen loin Indiana khawngah Dr. Kenton ICNCC tangmi bangin a ding zaw hiam? Ahih kei leh CNF te i khateh peuh a kisam a sak khat peuh vai a zongin a ding zaw hiam? Tua khawk tua bangah i et ciang ICNCC tawh kilawm taktaka, CNDF te tawh kilawm taktaka, na deih taka khau bangah a kihual khawm uh maw? Ahih kei leh a nunung cianginah CC lam peuh ah tua a taikhia ICNCC thuneihna khempeuh ka la uh hi ci-in ciamteh un a cite kiang peuh ah lobby sem zaw hi lo hiam? Tua ciah tua pen bang om? Ngaihsut ding hi taka tawlanzi i cihcih hang hih pen tawlanzi hi lo i cihcih ve nidang pek pan. Kawlgam bup ah zong den a i gensa mah banga i tawlanzi cihcih pen tawlanzi sit lo. Bang hanga sit lo? Kawlgam ah tawlanzi, tawlanzi kipan to den, kipan to den. Tu ciang tawlanzi a suakta zo om lo. Tawlanzi a kipan masa penpen Bogyoke Aung San te hi inah, tua pen British te khut sung pana tawlanzi hi inah, Doh Bama ci inah, eimah Bama, Takhinte hi hang, Lord i cih ding pen ei hi hang, hih Mikangte Lord ci kei ni, eimah Lord hi hang ci ahi ve ua. Man lua, tua tawh hong paito inah, ahi hanga tua pen khat khit khat hong pei, hong kipei in vun hong kikhel, hong kikhel, a nunung ciang Bogyoke Aung San ngiat hong si ahi ve. Kawlgam bel galpi Kawlta tawh kizui khop inah Kawlgam in suahtakna ngah inah, a taktaka British te tua hun laitakinah progressive te hun hi kei henla, Winston Churchill te i party inah British a uk laitak hileh Bogyoke Aung San pen in a si lo hileh zong amah pen war crimes, Kayinte a thahmang tawh kizui ua amah pen thong zong kia mai lai thei ding ahi ve maw? Tua pen Kawlgam tawh kisai. Ci ciang tua tawlanzi pen awngmin hi zong kici thei, awngmin lo hi zong kici thei. Awngmin a cite dingah independent kingah. Ahi a amau tawlanzi sep mana awngmin hiam? Hi peuhmah lo. Leitungah galpi vengta ahi cianga gam tuamtuam in independent ngah cia cinah Kawlgam zong a hanciam cia independent ngah in, a hanciam pen man lua. Hi mah, ahi hang awngmin taktak ci leng, awngmin mahmah hileh va sih liang kul lo ding. Amah pen kikhel zualzual, kikhel zualzual inah a lawm khempeuh a gal piang. Bek dom lo a lemtang hileh British te ngiat in amah pen war crimes tawh thongah a khia nuam leng uh. Tua pen Kawlgam i kipatkhiat dan tua hi limlim. Tua tawh hong paito, a lawmte mah U Ne Win te khawngin Kawlgam democracy dan a tawm pai khit ciang hong kisel lel, ana kiteng lel, U Ne Win teng paito, Bamani Bamahan socialist hong pai in, Kawlgam pen a zawng pen dinmun hong tun, 88 khawng om, July khawngah buai, citaka buai, August khawngah buai sem, tua hi ciang amah hong khawl, amah hong khawl khit ciang mi kibel, a makai ding kisin, awngmin lo, a makai ding kisin, awngmin lo, bangmah awngmin lo Kawlgamah. Tua ciang Saw Maung in ana teng, Saw Maung in ana teng khit ciangah zong election hong bawl. Ana lawi ding aman lunggulh. Ahi a midangten ana lawi ding kizo lo. Tua laitaka deputy president, deputy makaipi pen Than Shwe. A makaipi pen Saw Maung. A tawp cianga Saw Maung kiang pana ana kiteng sawn. Saw Maung pen a hai bang khata kikoih lalin. Tua ciang Kawlgam pen suahtakna i cih pen kigamla toto, kigamla toto, kigamla denden. Tua ciang 2021 khit cianga hi tawlanji i cih cihte zong. Tena i gensa. Laukai khawngah migilote na bawlsia un, migilote hong matsak un cia. Min Aung Hlaing khia kisawl pen lasem tuan lo. Seni aku, seni sawl in. Mang lo. A kisawl taktak cianga a man loh cianga a man zong. Hi lamate, Tui Brother te, zang hiau. Man ziahziah tun tuate, Laukai a tua scam, leitunga scam minthang pen a semte. Shwe Kokko khonga scam minthang a semte. Khat khit khat kiman tun Sengam a kikhailum kithat tampitak kithat. Tua pen, tawlanji i turning point dana kila in, a taktak tua pen, tawlanji i turning point na hi lo zaw ina, migilote a man ding mi kisawl. Tua sawlten a mission uh zo khin, mission a zawh bek hi loin, a mission uh behlapin bukmun uh khan uh ina, Lashio khong, Mogok khong lasuk gawpin PDF te a pangbelte tawh lawp thei mahmah in, ahi hang a nunung cianga Seni pressure tawh hih migilote mante pen na khawl ta un, koi kong sawl pen tua ciang hi, val lo teh. Cih dinmun pressure tawh hih mite na a mun ngah teng uh ap kik kai ve, Lashio te khong khuapi tuamtuamte ap kik tai ve. Tua pen bang, pawlkhat in tawlanji taktak sa hi lo, tua pen tawlanji hi lo. Sen ina, Min Aung Hlaing pen, tua na gam sunga scam center te khawlsak in na cih pen khawlsak nuam lo maw, khawlsak zo lo maw, a hong om cianga, nang tua dan hih thei lo ne le ken mi nei lua. Tua ciang Kokang ten, special Kokang zongte va nuai zan, Ta'ang te va nuai khawm, AA te tawh va nuai khawm. Hi lel, tua pen tawlanji hi lua lamdang hi lo, tawlanji kisa cih khawng hi mai. Tua cianga, hih munte a hih dan thute pen, i gente, tawlanji a kilangpang hi lo. Baih thu khat peuhpeuh, a baih a kingah om lo cih i genna kawm zong hi pah. Thu pen a baih lua cih bang om hi tuan lo. Tun Zomite dinmun zong en leuleu leng, ngaihsut ding zong tampi om. Khat le khat sandan kibang lo. Sandan kibang lo cih pen mi sungah i dam lai sia om den e. Lusei Hill khawng zong nidanga tawlanji a sep lai uh pen, mi khempeuh in Pu Laldenga a deih hi tuan peuhmah lo. Pawlkhatte bang a deih lote khawng zong tampi tak mah thai amah zong. Amaute khawng zong gal mah tai dingding e, a luakhan dam pek khawng mah zong taisuk dingding e ve. Tua pen a baih hi tuan lo. Zong, sandan kibang cihna hi tuan lo. Tun zong hih CC hong hat semsem le i mun i mualte tampi tak tan ding. CC hong hat semsem le tan ding. A yang tun amau zong hat nawn lo. Hat nawn lo banah amau a gal uh behlap. A huampi amau gal neih ding pen SAC hi in. A yang SAC in pen Chinlung camp bang pen khatvei khawng a san sin uh. A mun pen bom khiat dan lem lo lua maw? Tawmcik khawng bek khiat kha in ah. Khiat bek kik lo uh. Tua ciang tua pen bom a khiat luat cianga CNF lam pana galkap lama a mi neihte uh tawh hoih taka kihosak a, ko hong dong do ngawh kei nung, ko no zong do lel kei un, kici maw bang maw, kigul luk maw, en thei se lo. Chinlung camp pen do behna om lo. CNF in a do zawk taktak pen ZRA le Zoland bekbek a do penpen hong hi ta. SAC a dona sang ZRA le Zoland a dona sia zaw. Sorry, ZRA le CNDF. CNDF te camp khawng halsak. A mun a mual uh ngah nawn lo. Tua ciang hih pen tawlanji i cih leh na hi nawn lo. Khamtung bang hi leh mun le mual kituh hi ta e. Tonzang bang CNF in hong la. Luihli camp, Leilet khawng teng bang CNF in la ta. Falam gam teng. A tua mah Hualngo ten mun le mualte tun la ding kithawi. Hanciam. Tua kal le Zomite zong pen i mun i mualte a kem zo sang om pha lo. A kihawm thawh, kitawng nuam pian kei khat, thautawi tun a thuapthuap a om beh nuam maw bang maw kitel mel lo. Tua dan pen ngaihsutna kibang lo cih pen leitung a om den ding a man lua. Ahi hang khat teitei pen a hat kul. Tua a hatte tawh mapan khop theih dan lampi zon kul. Hun beisa bangin ahileh CNDF bang kawi vet dingin ah, hosiam dingin ah, CNDF bang tawh, Zoland tawh, ZRA tawh bang kipawl vet lel ding e. A tua tawlanji zong hi nawn lo lel hi ven. A yang tun tua lah hi lo, kipawl thei vet lo hi cianga, mailam cianga no na mun na mualte hong kituh dingin ah vaisa mahmah ding. Hualngo la mah tumtaka mi zong honkhat na nei ding. A Zoland ten la amah tumtaka mi zong na nei ding. A EC in zong amah tumtaka mi zong na nei ding. Tua teng kitolkhial leuteh no teng buai ding e. Tua hi ciangah hi takah diplomatic i cihcih pen thautawite sungah diplomatic om thei lo ding cihna hi tuan lo e. Tun Lamka en leng, Lamka pen Zomite khua ci ve. I cih pong hangin ZRA te na om lo liai hileh Zomite khua kici thei taktak lo ding hi e. I sanggam Kuki lam, a Kuki uangsak lamten Kuki khua ci ding a. Tua le pawlkhat laudan tuamtuam om ngel ding hi a. Meitei ten ko mun hi, ko gam hi, no refugee hi uh teh hong ci ding hi a. Tua ciah khat mun khat peuhpeuh a hat teitei khat a om kul. Tua ciah Lamka ZRA a om lei bangmah a sem khin zo kei zong, a siatna bangzah taka bawl phial lei zong a manphatna tampi tak om e. Mangkama necessity evil kici na maw. A poimaw i ci pen sia e, hoih masa lo e. Tua ciangah EC cih khong, Zoland cih khong, no zong hoih tuan lo lo mai ding e, na siatna uh tam mahmah ding cio. A iang tua na siatna pi mau tua zong hong kiho zaw lel leuteh, tua CNF khong lobby a pai se sangin ah, CNF khong a tua CC te khong, Indiana khong va pai kutkut sang hi se lo. Kul lo Zomi ciatciat hong no kiho lel ding. Koici kiho ding, no na thei ding e, no kiho ding dang na, no thei ding e. Tua ciang no kiho lel dingin ah na mun na mual uh control phot limlim dingin, tua ciang na mun na mualte uh na control khit uh ciang a kisam lo external force te a diakah, amah Peter Thang gen dan taka CNF i cih pen Thantlang, Chinlung khemkim le amau Thantlang amah na gamtang ding. CNF pen Falam gamah zong kisam lo amau. Tua mah banga Zoland i control mun le mual ah zong amau kisam tuan lo. EC control mun le mual ah amau kisam tuan lo. No hih dan a kiho thei lo na ciang, hih zah a CNF i gam sung tuan cil, hong tuan zan in eng no kiphamawh kisa lo in. No nih bang lemtang hi le kido nuam kei leu ci kilawm kei. Tua dan hi lo. CNF pangbel nuam ding kituh sese lo ding. Kituh kul lo, CNF pen ei a ding kisam lo. A hang bang, no ICNCC a ciah kipawl a na phot khop uh. Tun amau lungkim lo hong taisan. A tua inn a om laiten tun thuak zo loin va mai et. Tua bang ding mah hiam? Mai et kul lo. Tua CNF na mai et uh sanga CNDF Rihli khem khong a kisuksiat teh tua hunte panpih ding hi zaw lo maw? Tua hi cianga naingan yi cih pen hoih taka kimawl ding. Kimawl ciang diplomatic zong zang siam ding. A CNF te hat tah cia na mai et pong huang. A sawt ciang no bangmah pi suak lo veve lel ding. Doctor Sasa te tun koi ah bang a kimang a ia. CNF te pang bel a diang kei. Kawlgam a dinga amah kizat theihna om tuan hi lo e. Bang hang? Aman a mite gum ngam lo in CNF te lobby a mang diang hi ven. Ama mi, ei mi ciat om phot lele a maw, tua i ciat tua pen va panpih ding, i mite va lamsang ding, i mite tua ma bang khawm ding. Amah, blood is thicker than water. Tui sanga si pen sa zaw. Tua ciat CNF tua liang sanga Zomi le Zomi kamphen kul lo teng vai hawmkhawm phot ve ua. Tuang hawmkhawm thei lel leute vai tampi tak a nuam ding hin. Tua pen no hawmkhawm lo tun khat le khat no a kizong nuam kei din muna, mun le mual kitu nuam kei din muna nong om liang uh ciang, tua pen lem lo e. Lem lo e, na kim na pam vua, bukmun khan nuamte de lem sak. Hun beisa bukmun, midangte bukmun na piak kawikawi uh. Tua pen no thautawi, Zomi thautawi, kamphen kul lote thautawi hat loh hanga midangte bukmun phutsak kawikawi hong suak nei ve ua. Bang ci thau na tawi veve uh, no hong kituakin hong hat vet leute midangte tang thei lo ding hi na. Hong kituak lo lel na ciang ua, tua Thantlang khawnga khem neite pen a mun a mual taktak uh ei lam peuh hong sa to mawk ai ve. Tua pen etsiam ding kisam, tua cian thu le lai ci pen etsiam ding kisam. Tua lo dena US naingan yi gen kik ta ni na, Zomi vai tam luai na maw. US naingan yi dena i gen sa hi leh Trump i policy sungah hi leh refugee pen 10,000 kim khong kum khat a lai in a hianga white only Afrikaner, hih Africa gama mikang Dutch mite a utte lutsakin hon khat bang ciah kik ai ve ua. Ci cianga Trump i mit ah gambel dinga kilawm refugee pen Africa mikangte na hi. Vundangte hi lo, Muslimte zong hi lo, Christian dangte zong hi tuan lo. Gam zawnna hang hi lo, gam kisiatna hang hi lo. A huampi a Africa mikangte pen Trump i refugee cite hi na. Tua lo Biden i refugee cite leuleu zong hi leh Afghanistan pan le Syria pan hi na, gal war torn hi na, gam kizanna kamte pan hi napi in, a hiang a piahtana le a buaihuai leuleu pen Democrat ci ding maw, hih liberal ten Europe gam ahi zong, mikang gam ahi zong, Muslim pen puak cih taka puak, leitung pen a balance ding a ci maw bang maw kitel mel lo. London khawng bang tun Muslim khutnuai a om pikpek ai ve. New York khawng zong tun lawlaw se Muslim khutnuai a ong om ai ve. Muslim te ukna tawh ki-uk hi nai lo bekin ahi hanga Muslim khutnuai ang tung ngiau in. Tua introduction pen Democrat te lam pan ong pai den. Tua ciah a nih vua amau refugee muh dan uh kibang lo e. Khat i refugee muh pen gal kawm hi napi in ahi hanga Muslim te lam focus mahmah. Khat i refugee muh pen gal kawm hi khol loin tangtawnga simmawhna thuaknate tungtawna ahi phial zong a hang tuamtuam tawh Mikang Africana te khempeuh na hi mai. Tua cianga a party pen tua zah pia thupi lua hi lo ina nang koi lama ei a dinga i mi a dinga bang phattuamna om taktak hiam cih pen et theih ding kisam. Relative cina i kim i pama tua thuman thei, i kim i pama tua ei tawh zong ei a dinga a hoih khop pen bang om hiam cih pen i et den ding kisam. Leitunga veritas kicina leitunga thuman taktak cih pen a kimu lo pakpak hi lo maw. Thuman taktak kimu lo pakpak hi lo. Thuman cia a gen pen tua pen Jesu hina, kei in thuman hing, nuntakna hing ci. Tua pen a umte na ngenin tun tuni thau khawng tawi ina kithat ina thu sit buang sit lo buang khawng a kithat at zan, hal gawp cih khawng kihi ina tua pen tua thu um a kicite gamta hi ina a hiang tua bangte pen lauhuai mahmah, lauhuai mahmah ei Khristian te nuntakna a om ngei lo dinga kilawmte hi ina. Nidanga Simon Bar Kokhba cihte khawng AD 120, 30 khawng amau nasia taka sanda piau in Messiah hi ing ci ina, Messiah ding zong min sa ina, Khristian ten bawh ko Messiah nei khin hi ung a cihte Khristian te bawlsia ve Simon Bar Kokhba ten. Tulaitaka tawlanzi te khawng in thautawite khawng Zomi sunga a muanmawh tawh a bawlsiat ziauziau dan. Nidanga Pidawta banga thautawite na maw, kuate na maw thei lo, nupa cih nading thei lo, sipuai hoih lo, a bawl pen thuhilh loin kaplum suk ziau cih khawng. Tua bang gamtatte pen kuate gamtat nam hiam cih leh Simon Bar Kokhba ina Roman te a muhdah luat mana amah le amah Messiah kisa. Tua cianga thukham hilh Farisai ten la panpih. Tua cianga Khristian ten la ko Messiah nei khin ci. Khristian te bawlsia pah. A tawp cia amau zong a lamet uh bang tuan lo, gal lel dikdek, Jerusalem khawng tan mang, Jerusalem sungah Judah te kitengsak nawn ngiat lo, Israel gam kitengsak nawn lo, amau bang hileh mualkawm a vatan Masada, mualkawm kawhawm lak a va lut in, tua khawng lai atin nong pai theih le maw, ka tuang puak in la maw, ka tuang puak in la maw ci ahi ve. Tua Zogam khawng a thautawi i cihte zong a tua bang thei lua ahi ve. Tawlanzi Kawlgam a dinga tawlanzi suahtakna bang kek khat a kigenin mipite khangnote zolin a mi tampi tak ngaihna. Tua lampi a panpih lo peuhpeuh pen pawlkhatte tawh tala dalan dalan cina dalan bang tamsak zen ina. Pawlkhatte man, pawlkhatte that, pawlkhatte sum tawh kitansak, muhdah piante bang ila that lum. Zokhup maw, a kua maw gen hiam bel thei keng, Zokhup ahi kei leh lah ana hi lo hi mah in cin. Facebook ah Zokhup neih ding na kingaihsun page khat ah Liantuang ina a muhdah manin phula hi cih bang kek khat in a man a dai ve. Man hi zong hi tuan lo, man kei hi cih zong hi tuan lo cio. Leitung ah tua dante a piang thei mah. Ahi hang tua bangte ei Khristian taktak cia thu um a kicite lakah pasan sial nek a bang thei lua. Siatna a uang lua a gamtate pen Lai Siangtho tawh bang en kik ding leng, tuhun pen Kha Siangtho hun hi ci ve mate. Aw hi, hi mai Kha Siangtho hun hi. Tua ciangah mawhna khempeuh kimaisak ziauziau hi tuan lo. Thei vinven a tua bang thuman lo taka mi i gam, mi tungah a gamta kha zenzen na hi uh leh no tung zong kithuk kik ding, tua pen mihing lam pan thuk kikna zong pai khol lo mai ding. Ang Pasian mahmah zong thuk kik mai thei, gentehna sawltakte hun bang hi leh Anania le Sapphira te nupa bang a nei a lam uh zuakin a langsit sese, midangte in pia ta ci-a lawpin a langsit in amau nupa ni khat thu a si. Cih hin, cih ciangah Kha Siangtho hun a zong pen tua pen a khauh thei lua. Ei Pasian thu um ci-a, Pasian biakinn khawngah khut lama thu ngena khukdina thu umte na mi khat peuh hazat man maw, muhdah man maw, thumansak loh man maw, a hang tuamtuam tawh dalan peuh ci mai a, a vante khawng suksiatsak a, a ci pumpite khawng bawlsia. International norm zong lei lo liang cihte. Tua pen Khristian nundan hi lo. Tua ciah tua bang gamtate pen a tuak kik hun om tham hi ei. Tedim khawnga singlamteh susiate a sih dan, hai sih, ui sih, ak sih a si veve maw. Tua ciah tua bang dan a sia lua gamta lo ding hiang. Ahi theih diai leh dalan cia na ngaihsut mahmah mite uh pen man dingin an vak ding. Ama deihna omsak lo ding, nomau kepnopna omsak ding. Bawlsia gawpsia lo ding, thu sit ding. Tua pen no sep thei thu. A hiang leitung i phalna ciang hi leh tua ciang hi na, an nang en piak kul leh tuate maw. Tu no tua bang hi lo, thu sit mel om lo, man khin bek, mawtaw tung puak khin bek, phang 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 ci maw. Tua dan ding hi lo. Ute naute, ngaihsut ding kisam Zogam pen ni bang a tan ding i lametna hi. Ahih hang tu laitak bang leh Lairam pen ni bang tang baih zaw lai ding hi. Bang hang cileh Zo suan Zo tate a kitawnga ni tum i hih cianga. Tua zah ci ni.